Nakahandusay asinduguan ng tulong personang ini sa kahalabaan tinampukan Zone 4 Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur. Matapos na maaksidente ang piglulunad ang motorsiklo, alas 5 kasudmang aga. Sa impormasyon, gikan albay pabalik na kuta sa indang residensya sa Barangay Muson, Taytay Rizal ang mga biktima kan masalpok kan kasabat ng delivery truck. Sigun kay Police Major Emilio Endrano, Herpecan San Fernando Municipal Police Station, may piglikayan subuot na lubak sa nasabing tinampo ang nakabanggang truck. Danga naokupar ang linya kan kasabat na motorsiklo na nagresulta sa pagkakaaksidente kan mga biktima. Kaigwa po ni na hidden collision po tigdi sa nangyaring ining insidente. Kumbaga, diyan po kayo sa may portion na yan may portion po diyan sa may Zone 4 kang Barangay del Pilar na kung saan po, miski Porlin po yan, may igwa po kaya dyan na party na igwa nin medyo lubak na area na kung saan pigi-iwasan kan mga bihikulo minsan na nag-aagi. Binisto ang mga nagadana sinda Marcelo Aquino II, 40 anyos, ka-live-in kaining sa Raquel Villapuerte, 58 anyos, asin ang 14 anyos na aki ni Raquel na si Ella. Naintero man kutang pigdalagan tulo sa ospital, alagad anas pigdeklarang dead on arrival. Binisto naman ang delivery truck driver na si J.R. Garcia, 40 anyos, kan Barangay San Francisco, Baaw. May helmet man ninyo na mga nakasakay digdi sa motor, kompleto man pa ang dokumento kang motor. Ang dahil lang po nakuha, so lisensya kayong driver kayo yung motor. Which is sabi man po nga ni katong kapamilya na may driver's license po dahil. Sa presente, naiulinan bangkay kan mga biktima sa indang residensya, mantang nahahampang naman sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and driver kan nakabanggang truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.